Ok, cov lus uas lawv txhais, cov lus uas lawv txhais no ces lawv txhais li no: xyoo 2000 AD, AD ces yog tias tom qab uas Tswv Yexus tau nce mus saum ntuj ceeb tsheej lawm. Tom qab Tswv Yexus nce mus saum ntuj ceeb tsheej lawm 200 xyoo, ces lawv pib muab phau ntawv uas yog phau uas peb hais tias yog Vaj Lug Kub lossis Vajtswv txoj lus no txhais coj los mus ua uas xya yam lus. Thaum ntawd mas cov ntseeg ntawd tsuas muaj nyob rau sab teb chaws Asia Minor, xws li yog Greek, teb chaws Greek, teb chaws Italy, teb chaws Fab Kis, teb chaws, ob peb lub teb chaws ntawd uas nyob ib ncig thaj tsam ntawd xwb os. Ces lawv thiaj muab txhais 200 xyoo tom qab ntawd ces lawv muab txhais ua xya yam lus na. Ces yog tom qab 500 xyoo ces lawv muab txhais ua 13 yam lus lawm. Ces yog tom qab 900 xyoo ces lawv muab txhais ua 17 yam lus. Ces tom qab 1400 xyoo ces lawv muab txhais ua 28 yam lus lawm. Ces tom qab 1800 xyoo ces lawv muab txhais ua 57 yam lus. Tom qab 1900, 1900 ne ces lawv muab txhais ua 537 yam lus. Ces tom qab 1980, kuv maj mam rov qab hais dua mas. Yog nej muaj thev nej muab kaw rau, nej muaj thev nej muab kaw rau tias cov no mas yog uas tseem ceeb os. Ces kuv rov qab repeat hais tias, kuv rov qab repeat hais tias phau Vaj Lug Kub qub yeej yog sau ua lus Henplais. Ces ib nrab lawv kuj sau ua cov lus Aramaic. Hu phau Vaj Lug Kub tshiab ces yog sau ua lus Greek lossis lus Kilis os. Ces tom qab Tswv Yexus nce mus saum ntuj lawm na, Tswv Yexus tau tuag saum tus ntoo khaub lig thiab nws tau tuag peb hnub nws yeej txoj kev tuag nws sawv rov qab los, nws muaj txoj sia nyob, nws mus nyob ntawm Leej Txiv sab xis saum ntuj ceeb tsheej. Ces 200 xyoo na, ces lawv muab phau Vaj Lug Kub ntawd txhais ua xya yam lus. Tom qab 500 xyoo, lawv muab txhais ua 13 yam lus. Tom qab 900 xyoo, lawv muab txhais ua 17 yam lus. Tom qab 1400 xyoo, lawv muab txhais ua 28 yam lus. Tom qab 1800 xyoo, lawv muab txhais ua 57 yam lus. Tom qab 1900 lossis yog 1900 xyoo, lawv muab txhais ua 537 yam lus. Ces tom qab 1980, ces lawv muab txhais ua 1100 yam lus na. Ces tom qab uas 2014 lossis yog 15 ntawd, ces lawv muab txhais txog 2883 yam lus no. Ua li puas tab kuv rov qab hais dua vim li cas lawv thiaj muab txhais phau Henplais thiab phau Greek Kilis ntawd coj los ua lwm yam lus, rau qhov hais tias yog tsis txhais li ntawd ces yuav nqa cov lus ntawd phau Vaj Lug Kub uas original no coj mus qhia neeg ces neeg yuav tsis nkag siab ces yuav tau muab txhais ua lawv yam lus mas lawv thiaj li yuav to taub txog uas txoj moo zoo ntawd, txog phau Vaj Lug Kub ntawd. Thaum ub phau ntawd cov lus uas yog lus Kilis, ua lus Kilis thiab lus uas tseem tseem lus uas yog lus Henplais tiag tiag mas lawv xuas, lawv sau rau ntawm tej pob zeb thiab lawv sau rau ntawm cov tawv tsiaj thiab lawv sau rau ntawm tej uas tej cov clay, lawv tias cov clay no mas ib yam li cov uas tej niag txiag uas yog lawv muab pob zeb coj los ua hlawv ua na, ces lawv ua tej daim txiag zoo li ntawd ces lawv sau rau ntawd. Ces tom qab no ces lawv thiaj li ntev mus uas ib yam li muaj kev vam meej zuj zus tuaj lawm ces lawv thiaj li muab sau ua tej nyob hauv tej daim tawv tsiaj uas lawv muab ua tej daim tawv tsiaj loj loj ces lawv muab kauv ua tej kauj tej kauj na, ces lawv kauv ob sab tuaj, ces lawv mam li sau cov Vajtswv txoj lus rau hauv. Tab sis lawv sau cov lus Vajtswv txoj lus lawv sau meej meej li lawm, lawv sau meej meej li no, hais cov lus meej meej tseeb tseeb xwb no. Ces yog li cas thaum uas phau Vajluskub no lawv muab ntaus ua ntawv na es ua tej phau ntawv tiag tiag lawm ces nyuam qhuav yog thaum xyoo 1455 xwb os. 1455 xwb ces thiaj li muab phau Vajluskub no coj los sau ua tej phau, coj los ua ke tag nrho ua ke no mas. Thaum ub mas nyias muaj nyias phau na, nyias muaj nyias ib phau ib phau ces xyoo 1455 ces phau Vajluskub thiaj li muab coj los ua ib phau li tam sim no peb siv tam sim no. Rau qhov tias yog muab ib ke no ces thiaj li uas yooj yim rau peb uas nyeem no, thiaj yooj yim rau peb tsis mus nrhiav qhov ib phau los nrhiav qhov ib phau los no. Mas qhov uas phau Vajluskub no txhais ua lus, muab lus Henplais txhais ua lus phas xas Yelamas ces yog tus uas Martin Luther na, Luther no yog tus uas tawm tsam txoj kev ntseeg tsis pom zoo ntseeg li Catholic ntseeg es nws tawm tsam, ces nws thiaj li dhau los mus ua cov Christian li niaj hnub peb tam sim no. Ces nws yog tus uas ntawd na, ces nws yog tus uas txhais cov lus uas phau lus Henplais ntawd los mus ua lus Yelamas, yog 1534. Ces thawj phau Vajluskub uas txhais ntawm lus Henplais los mus ua phas xas Askiv, ces yog txhais xyoo 1382. Ces yog tus uas muaj lub npe hu ua John Wycliffe, ces nws yog tus uas, thiab nws muaj ib co pab nws thiab os, nws yog tus thawj tab sis muaj ib co pab nws thiab. Ces lawv thiaj muab phau Vajluskub no txhais ntawm lus Henplais lossis yog lus Israel no coj los mus ua lus Askiv yog xyoo 1382. Ces ho ntxiv mus ces yog tus uas hu ua William Tyndale, nws thiaj li muab phau Vajluskub no txhais los mus ua lus Askiv kuas meej zog, yog phau uas peb hais tias King James Version na. Ces yog phau King James Version no mas nej nyeem ces nyob hauv plaub phau Gospel txoj moo zoo no ces cov lus uas Tswv Yexus hais no ces lawv muab ua xim liab rau na. Ces lawv tias cov lus ntawd yog cov Tswv Yexus hais no. Mus cov uas lawv kwv yees tias tsis yog Tswv Yexus hais no ces cov ntawd ces yog cov uas xim dub xwb no. Ces phau King James Version no ces yog txhais tiav, lawv pib txhais xyoo 1525 txog rau 1535, ces lawv thiaj txhais tiav phau King James Version. Phau no mas yog phau uas yog tias peb nyeem no ces peb nyeem phau no no ces kuj zoo li uas peb kuj uas nkag siab, muaj tej tug yus nyeem kuj zoo nkag siab zoo dua thiab no na. Ces phau Vajluskub, ces kuv los mus hais txog ntawm hais tias phau Vajluskub no lus Jews, lus Henplais hu ua Tanakh no na. Tanakh ces muaj ib txhia lawv ua Torah no thiab os, ces yog cov Jews lawv hais no ces koj yuav hnov hais tias yog Torah no. Ces peb hu ua Vajtswv txoj lus lossis yog Bible, Meskas muab txhais ua Bible no. Tab sis lo lus Jews tiag tiag phau Vajluskub hu ua Tanakh. Tanakh no lawv yeej hais ntawd. Lub npe uas Yexus no mas lus Jews tiag tiag hu ua Yeshua no, Yeshua no yeej hu ua Yes ib yam li peb hu mus Hmoob no. Yeej hu Hmoob, lus Hmoob ces yeej muaj ntsis yog ze li ntawd na. Lawv yeej hu ua Yeshua, Yeshua ces yog peb hu ua Yexus. Tab sis lo lus hais tias, peb hais tias yog Vajtswv lossis yog Amelikas tias God no ces lus Greek hu ua Theos, Theos no lus Greek. Tab sis lus Jews lawv hu ua Elohim. Elohim no ces yog lo lus hais tias yog Vajtswv lossis yog God. Zoo li puas tab kuv hais yog vim li cas yuav muab txhais, yog txhais muab txhais ntau ntau yam li, ib yam lus hais ib yam li no rau qhov tias yog txhais li ntawd ces cov neeg thiaj li yuav txoj moo zoo thiab mus thoob tib neeg thiaj li yuav to taub txog Vajtswv txoj lus na. Ib yam li yog hais tias yog lus Nplog ces yog uas phab caub lossis yog phab pub pees caub lossis yog Thaib kuj hais tias yog phab caub no ib yam os. Mus yog uas lus Yiv Pooj ces lawv hu ua Kamishima, ces yog lus Yiv Pooj no hu, lus Fab Kis ces du no, hu yog lus Suav no ces yog Sav Dib no, ces yog lawv hais txog lub npe hais tias yog Vajtswv lossis yog God lossis lub npe original uas yog nyob hauv phau ntawv Jews ces yog Jews yeej hu ua Elohim no. Ces kuv tsuas muab uas hais li no hais tias hauv mus los kev uas mus los yog li cas no na, ces yog muab txhais lawv txhais los mus li cas ces thiaj li los mus zoo li no. Kuv sawv daws nkag siab li ntawd. Ces ntawm no mus ces kuv yuav hais txog hais tias nyob rau hauv phau ntawv Yauhas no no mas kuv yuav los hais tias nws muaj uas 18 lub ntsiab lus uas nyob rau hauv hais tias yog txoj lus thiab yog qhov kaj no na. Ces ib pliag kuv mam hais txog qhov hais tias yog tsob txiv hmab nyeg, tsob txiv hmab tseeb. Ces tam sim no kuv yuav mus hais txog qhov hais tias txoj lus lossis yog qhov kaj no. Qhov tsaus ntawd yog txoj kev txaug kev txhaum uas tib neeg muaj thaum pib pog koob yawg koob los lawm ces yog qhov tsaus. Ces qhov kaj yuav tsum yuav muaj qhov kaj ntawd los mas tib neeg thiaj li yuav rov qab mus los mus cuag tau rau tus tsim tib neeg. Ces ntawm no kuv mus hais txog txoj lus thiab qhov kaj na. Ces nqe ib ces yog, kuv muaj 18 nqe os. Nqe ib ces yog thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb txoj lus yeej muaj nyob lawm. Txoj lus ntawd ib txwm yog Vajtswv nrog nws nyob, thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv. Nqe ob, thaum chiv keeb txoj lus ntawd yeej ib txwm nrog Vajtswv nyob. Nqe peb, Vajtswv kom nws tsim ib puas tsav yam huv tib si. Ib puas tsav yam ntawd tsis muaj ib yam uas tsis yog nws tsim li. Ces nqe plaub, txoj lus ntawd yog lub hauv paus txoj sia, thiab txoj sia ntawd yog qhov kaj rau tib neeg pom kev. Ces nqe 5, qhov kaj ntawd ci tuaj rau hauv qhov tsaus, thiab qhov tsaus laum tsis tau qhov kaj kom tsaus. Nqe 6, Vajtswv txib ib tug txiv neej uas yog nws tus tub txib hu ua Yauhas. Ces nqe 7, los qhia rau neeg sawv daws txog qhov kaj, kom txhua tus tau hnov txog txoj lus thiab los ntseeg. Yog ua cas peb cov ntseeg uas peb lees hais tias peb yog Christian, es peb thiaj pheej yuav niaj hnub hais txog peb tus Tswv Yexus ua luaj li thiab tus ntoo khaub lig? Rau qhov tias qhov ntawd yog peb qhov chaw cia siab hais tias yog qhov kaj. Nqe 8, Yauhas tsis yog qhov kaj, nws tsuas los qhia qhov kaj xwb. Nqe 9, qhov kaj ntawd yog qhov tseeb uas los rau hauv lub ntiaj teb no thiab ci rau txhua haiv neeg pom kev. Neeg yuav pom kev thiab tsis pom kev, yuav pom qhov kaj thiab tsis pom qhov kaj, nyob ntawm neeg txiav txim siab los mus kawm thiab los mus cuag qhov kaj ntawd xwb. Qhov kaj ntawd yog nyob hauv phau Vajluskub uas peb niaj hnub nyeem no ntag. Ces nqe 10, txoj lus ntawd twb los nyob hauv ntiaj teb no lawm, thiab Vajtswv kom nws tsim lub ntiaj teb, tiam sis ntiaj teb tsis paub nws. Nqe 11, nws los rau hauv lub ntiaj teb, nws los rau hauv lub teb chaws, tiam sis nws haiv neeg tsis lees paub nws. Tam sim no los yeej ntiaj teb yeej tseem tsis lees paub nws qees thiab. Ces nqe 12, txawm yog li ntawd los cov neeg uas lees yuav nws thiab ntseeg nws, nws pub lawv muaj cai los ua Vajtswv cov me nyuam. Amees. Ces nqe 13, qhov uas lawv tau los ua Vajtswv cov me nyuam tsis yog raws li neeg ib txwm muaj me nyuam uas yog muaj niam muaj txiv yug. Vajtswv yog lawv txiv. Amees. Nqe 14, txoj lus ntawd tau los yug ua tib neeg, nws puv npo txoj kev hlub. Amees. Txoj kev hlub yog qhov tseeb ntawm peb cov caum Tswv Yexus qab na. Nws yog qhov tseeb thiab nws nrog peb nyob. Peb pom nws lub hwj chim ci ntsa iab. Leej Txiv pub lub hwj chim ntawd rau nws, rau qhov nws yog Leej Txiv ib leeg tub xwb. Nqe 15, Yauhas qhia tus ntawd zaj rau sawv daws. Yauhas hais nrov nrov hais tias, tus txiv neej no yog tus uas kuv twb qhia rau nej lawm hais tias nws yuav los lawv kuv qab los, tiam sis nws muaj hwj chim loj dua kuv, rau qhov nws ib txwm muaj nyob ua ntej yug kuv lawm. Nqe 16, nws hlub peb kawg nkaus li, nws thiaj foom koob hmoov nplua mias rau peb sawv daws tsis paub kawg li. Amees. Nqe 17, Vajtswv muab txoj kev cai rau Mauxes qhia rau peb, tiam sis Yexus Khetos qhia txoj kev cai hlub thiab qhov tseeb rau peb. Ok, kuv twb hais txog qhov no ntau zaug lawm lawm. Nqe 18, yeej tsis tau muaj leej twg pom Vajtswv ib zaug li, tsuas yog Leej Tub uas yog Vajtswv thiab nyob ntawm Leej Txiv sab xis. Nws qhia Vajtswv rau sawv daws paub xwb. Amees. Nws qhia qhov no hais tias yuav tsis muaj neeg twg pom Vajtswv lossis pom Leej Txiv, tsuas yog yuav tsum mus cuag tus uas nws twb pom Leej Txiv ua ntej lawm mas mam li mus pom tau Leej Txiv xwb no na. Ces yog peb tsis muaj lwm txoj kev taug, tsuas muaj peb cov Christian uas peb ib txwm kawm hais tias, peb ntseeg hais tias yog peb los txais yuav tus Tswv Yexus thiab nrog tus Tswv Yexus ua phooj ywg lawm, es txais yuav nws ob nqe lus tseem ceeb ntawd lawm, ces peb thiaj yuav mus cuag tau Leej Txiv. Ces qhov no kuv mus hais xaus rau qhov hais tias txoj lus thiab qhov kaj ntawd xaus li no. Ces ntshe mus theem thib ob ces kuv yuav mus hais txog hais tias tsob txiv hmab nyeg. Qhov no yog qhov uas Yauhas hais nyob rau hauv phau Yauhas no. Ces cov ntsiab lus uas peb kawm kawm nyeem nyeem no ces puav leej nyob rau hauv no tag lawm. Ces nyob Yauhas qhia hais tias Yexus yog tsob txiv hmab nyeg, uas yog tsob txiv hmab tseeb. Nyob hauv phau Yauhas thiab Ixakees, Vajtswv hais ntau yam txog cov hnav no, txog cov txiv hmab uas yog haiv neeg Ixayees. Nyob rau ntawm Yexus cov lus uas yog txoj moo zoo, nws nplij thiab txhawb cov ntseeg hais tias nws yog tus cag txiv hmab. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog 8 na. Peb mus saib ntawm Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog 8 os. Nws yuav hais txog hais tias cov txiv hmab, cov tsob txiv hmab nyeg ib yam li hais tias cov txiv uas txi ntawm nws mus ces thiaj li yog cov tseeb xwb. Kuv yog tsob txiv hmab thiab kuv Txiv yog tus tu no na. Nws muab txhua ceg hmab uas tsis txi txiv tshuav tawm mus. Pov tseg no. Qhov no yog ib qho peb tau nkag siab txog nqe Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog 8 no. Rau tias cov txiv hmab uas tsis txi ntawm Tswv Yexus mus ces yeej mus cuag tsis tau Leej Txiv, leej twg yuav hais li cas los hais na. Tsuas yog ntawm Tswv Yexus nkaus xwb. Txhua ceg hmab uas txi txiv nws muab tav kom haj yam txi txiv ncw. Tej lus uas kuv qhia nej twb yog ntxuav kom nej huv ntag. Nej cia li txuas rau ntawm kuv, thiab kuv yuav txuas rau ntawm nej. Niaj hnub no peb txoj kev uas ntseeg, peb uas los txais yuav tus Tswv Yexus na, peb los txais nws tus ntsuj plig kuas los nyob rau hauv peb, hais lus tuj taws rau peb lossis yog qhov ntawd yog qhov peb txuas nrog rau tus Tswv Yexus. Nws nrog peb txhua lub sij hawm, yog thaum twg peb xav yuam kev, nws tuag lossis nws ntuas peb tam sim ntawd ntag. Ib yam li yus xav ua phem, ib qho phem yus xav ntshaw luag tug, tab sis muaj ib lub suab yeej hais qhia rau yus hais tias tseg os, me tub lossis me ntxhais os, tseg os. Muaj ib lub suab yeej ntuas li ntawd rau yus, mas yog li ntawd qhov ntawd yog Tswv Yexus tus ntsuj plig lub suab. Ib yam li ntawd, yog nej tsis txuas rau ntawm kuv, nej yeej tsis txi tau txiv. Kuv yog tsob txiv hmab, nej yog cov ceg. Tus uas txuas rau ntawm kuv thiab kuv txuas rau ntawm nws, tus ntawd yuav txi Txiv ncw, yog nej tsis txuas rau ntawm kuv, nej yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Tus uas tsis txuas rau ntawm kuv, tus ntawd zoo ib yam li tus ceg hmab uas luag muab txia pov tseg lawm. Thaum qhuav lawm luag yuav muab xyua mus pov tseg thiab muab hlawv kub hnyiab kuam tag huv tib si. No yog ib qho Tswv Yexus hais kiag hnyav kawg nkaus na. Yog nej txuas rau ntawm kuv thiab nej khaws kuv tej lus cia rau hauv nej lub siab lawm, nej xav yuav yam twg, nej cia li thov, nej yuav tau yam ntawd. Qhov kev no nyob rau nqe ntawm no mas yog hais tias peb tsis paub qhov kev uas thov Vajtswv ntawd, peb lam tau lam thov, nws tsis teb na. Yog nej txi txiv ncw, kuv Txiv yuav tau ntsej muag no. Yog peb ua lub neej uas no ua ib tug ntseeg, yog ua ib tug ntseeg tiag na ces Vajtswv thiaj li yuav tau ntsej muag. Rau qhov tias yog ua cas? Yog rau qhov tias peb tuav Tswv Yexus lub npe ne, peb tias peb ntseeg Yexus, peb yog Khristian, tab sis mas peb twb tsis ua li Tswv Yexus ne, ces kuj ua rau Vajtswv tsis tau ntsej muag xwb. Tab sis yog peb ua raws li Tswv Yexus qhia no, es peb yog tsob txiv hmab uas txuas rau ntawm Tswv Yexus ces Vajtswv thiaj tau ntsej muag. Ces qhov no nws thiaj tias, kuv Txiv yuav tau ntsej muag yog nej txuas rau ntawm kuv. Thiab yog nej ua li ntawd, nej yuav tau ua kuv cov thwj tim. Amen. Cov txiv hmab uas ciaj tau twb yog vim Vajtswv uas yog tus Tswv tu thiab nthuav kom loj hlob tau. Vajtswv muab cov ceg uas tuag lawm tshem pov tseg, nws muab cov ceg uas ciaj tav kom hlav tuaj. Cov ceg hmab txi tau txiv yog vim lawv txuas rau ntawm Yexus Khetos los ntawm txoj kev ntseeg no. Qhov no peb los mus hais txog qhov kev, kuv los mus hais txog tham txog me ntsis qhov kev ntseeg me ntsis rau. Qhov tias yog peb yuav mus kawm es kom paub qhov kev ntseeg no ces peb yuav tsum mus qhov basic, los sis peb yuav tsum mus qhov pib ib yam li yog mus kawm thaum uas school es mus kawm kindergarten mam mus rau uas nim no high school mam li mus rau college. Qhov tias yog peb nyob peb ntsaj es cia li dhia hais tias hnub no kuv mus ntseeg Vajtswv no ces peb cia li mus tom church ces peb tsis tau kawm li, tsis muaj ib tug qhuab qhia peb thaum pib li ces peb cia li mus ua kev cai raus dej. Hnub kuv hais tias peb cia li mus kev cai raus dej, yam tsis paub dab tsi li ces ib pliag ces yus paub tsis meej ces yus cia li khav theeb lauj, ces thaum ntawd ces dab ntxwg nyoog nkag tau rau yus ces thaum ntawd muaj kev kub ntxhov thiab ces tsis yog tus uas tsis tau paub meej ntawd yuam kev xwb tab sis mas tag nrho pawg ntseeg yuam kev thiab no. Ces yog cov ntseeg yuav txi txiv li cas? Qhov uas kuv hais ntawd mas kuv hais tias yog, luag hais tias yog qhov koj yuav tsum paub qhov fact, koj yuav tsum paub qhov tseeb tso, koj mam paub qhov kev ntseeg. Yog tsis paub tseeb ces yuav tsis paub kev ntseeg, yog tsis paub qhov tseeb yus cia li mus ntseeg, ces yuav ntseeg yuam kev thiab no. Ces paub qhov tseeb, paub kev ntseeg mas paub qhov kev uas yuav vam meej, ces mam li paub qhov kev hais tias yus pab tau yus tus kheej lawm ces yus mus qhia lwm tus no. Ces yog li cov ntseeg yuav txi tau txiv li cas? Xib hwb Yaxayas qhia peb nyob rau hauv Yaxayas tshooj 5 nqe 7, tus Tswv lub vaj txiv hmab yog cov Yixalayees, cov Yudas yog cov txiv hmab uas nws cog rau. Nws cia siab ntsoov hais tias lawv yuav ua neeg zoo, tiam sis lawv ho ua neeg uas tuav neeg. Nws cia siab ntsoov hais tias lawv yuav ua neeg uas ncaj ncees, tiam sis cov neeg uas raug lawv tsim txom quaj qw thov kom muaj kev ncaj ncees. Xib hwb Paulus qhia peb nyob rau hauv Kalatias tshooj 5 nqe 22 txog 23 na. Tiam sis Vaj Ntsujplig dawb huv yuav ua rau neeg muaj lub siab sib hlub, zoo siab, nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj lub siab dawb siab zoo, zoo siab hlo pab lwm tus, ua siab ncaj. Nyob qhov no ces qhov uas nyob rau hauv peb nyob phau Kalatias no ces qhov uas nyob rau hauv tshooj 5 nqe 22 txog 23 ces hais txog qhov uas ib tug neeg uas yog tias koj muaj Tswv Yexus lawm ces muaj cov ntsiab lus uas nyob rau hauv Kalatias tshooj 22 txog, nyob Kalatias tshooj 5 nqe 22 txog 23 na. Tus ntseeg thiab tus uas muaj Yexus thiab Yexus nyob hauv nws lawm ces nws muaj cov ntsiab lus nyob rau Kalatias tshooj 5 nqe 22 txog nqe 23 lawm os. Ces qhov ntawd ces thiaj li hais tias yog nim no ces nws muaj Vaj Ntsujplig Dawb Huv nyob rau hauv nws na, ces nws thiaj li ua tau lub siab, muaj lub siab hlub, siab zoo thiab nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj siab hlub lwm tus thiab siab dawb siab zoo, tsis khav theeb tsis khav txiv. Nws nyob tus tus, nyob kab kab ntsaj, nws tsis muaj kev ntxhov siab. Rau qhov tias nws paub meej tias lub ntiaj teb no tsis muaj ib qho kev uas kaj siab nyob lub ntiaj teb no ib zaug li, rau qhov tias lub ntiaj teb no yog dab ntxwg nyoog lub. Ces Vajtswv lub yog qhov kev cia siab ntawm tus Tswv Yexus uas txoj kev uas kaj nrig mus xwb, nyob lub ntiaj teb no yog qhov tsaus tsaus. Tswv Yexus twb muab peb txuas thiab muab dej los yug peb rau ntawm peb qhov kev uas yug dua tshiab na, thiab nws muab nws txoj lus los ywg rau peb kom peb loj hlob ntawm kev cia siab rau nws. Ua ntej uas peb yuav muaj kev ntseeg mas peb yuav tsum muaj kev cia siab thiab ua thiab os. Yog hais tias peb tsis muaj kev cia siab ces qhov peb tsis muaj kev ntseeg thiab nws. Ces luag hais tias qhov kev ntseeg hloov tau 100 tsav yam no na. Ces kev cia siab rau nws thiab ntseeg nws, nws pub chiv rau peb noj uas yog nws lub cev thiab nws cov ntshav na, kom peb loj hlob ntawm nws. Nws qhia nws txoj kev hlub rau peb los ntawm qhov uas nws tuag saum tus ntoo khaub lig, thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los. Yog hais tias, hais li no, hais tias yog tias peb tsis ntseeg hais tias tus ntoo khaub lig ntawd, Tswv Yexus tus ntoo khaub lig tseem ceeb, thiab qhov uas sawv qhov tuag rov qab los tseem ceeb, thiab qhov uas peb los mus txais yuav nws tseem ceeb, ces peb kev ntseeg, peb tsis paub kev ntseeg li os. Ces ob qho no yog, peb qho no yog peb qho uas tseem ceeb tshaj plaws peb yuav tsum to taub. Ces nws sawv qhov tuag los muaj txoj sia nyob mus ib txhis. Peb ntseeg li ntawd, peb cov Khristian peb ntseeg tias Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los thiab nws muaj txoj sia nyob ib txhis, thiab nws yuav los zaum ob, yog qhov peb cia siab. Ib yam li qhov uas nws hlub peb, peb yuav tau cia nws txoj kev hlub ntws ntawm peb mus rau peb cov kwv tij. Thaum peb muaj kev cia siab, thaum peb paub qhov tseeb, peb muaj kev cia siab, peb muaj kev ntseeg lawm, thaum ntawd peb yuav tau qhia rau peb tej kwv tej tij. Yog peb qhia lawv tsis yuav, qhov ntawd tsis yog peb teeb meem os. Yog peb qhia lawv tsis ntseeg, qhov ntawd tsis yog peb teeb meem. Tab sis yog peb tsis qhia ces qhov ntawd yog peb teeb meem thiab os. Ces peb cov phooj ywg thiab peb cov yeeb ncuab hauv ntxiag na, peb yuav tsum qhia cov yeeb ncuab hauv ntxiag thiab cov uas ntxub peb los peb yuav tsum qhia rau. Peb tos ntsoov Yexus muaj kev zam txim thiab kev cawm dim rau peb. Nyob rau ntawm nws peb thiaj li tsis tawg pab tawg pawg, txi tau txiv tau xwb no. Yog hais tias peb sawv daws to taub mus tib feem txoj kev ntseeg ces peb yuav tsis muaj kev tawg pab tawg pawg. Qhov uas peb tawg pab tawg pawg vim tias peb tsis meej pem txog qhov kev ntseeg no. Ok, qhov no ces kuv los hais txog qhov uas hais tias Tswv Yexus yog tsob txiv hmab no. Ces nyob rau ntawm uas Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog 8. Ces tshuav li uas 15 nas this ces kuv los hais txog cov txheej txheem. Cov txheej txheem uas hauv phau ntawv Yauhas, uas yog ua cas thiaj li mus kawm phau Yauhas no es thiaj li kuam paub cov txheej txheem thiab paub cov ntsiab lus uas li kuv hais tag no thiab ob yam ntsiab lus kuv twb hais tag lawm hais tias txoj lus thiab qhov kaj thiab tsob txiv hmab nyeg. Ces qhov no ces kuv mus hais txog cov txheej txheem hauv phau ntawv Yauhas na. Ces nyob rau nqe 1 ces Yauhas qhia txog txoj lus uas yog los ua yug ua neeg no na. Txoj lus ntawd, qhov kaj ntawd yog dab tsi? Yog hais tias txoj lus los yug ua neeg no, yus puas nkag siab? Txoj lus ntawd yog yug ua neeg, txoj lus yog Tswv Yexus na. Yog Tswv Yexus tsis los yug ua neeg, cov uas tsis ntseeg tias Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub lossis yog Tswv Yexus yog tus Cawmseej, cov ntawd yog lawv teeb meem. Tab sis peb cov uas peb ib txwm peb muaj kev cia siab tus Tswv Yexus tib tug nkaus xwb, qhov ntawd peb ntseeg hais tias nyob rau hauv puas tab twb nyeem tag hais tias no uas thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb no, txoj lus yeej muaj nyob lawm. Ces txoj lus ntawd yog Vajtswv, yog Tswv Yexus. Ces nqe 2 tias loj hais tias Tswv Yexus los ua Vajtswv tes num, yog nyob rau hauv tshooj 1 nqe, Yauhas tshooj 1 nqe 19 txog 10 thiab tshooj 42 ne. Yauhas tshooj 1 nqe 19 txog 10 thiab tshooj 1 nqe 42. Ces nyob rau nqe e me ces Yauhas tus muab neeg ua kev cai raus dej lossis Yauhas Npastiv thiab uas thawj pab thwj tim Ces nyob rau hauv Yauhas tshooj 1 nqe 19 txog 51. Ces nyob rau nqe 1 na, Yauhas tus muab neeg ua kev cai raus dej ua tim khawv txog Tswv Yexus Khetos, yog nyob rau tshooj 1 nqe 19 txog 34. Ces nqe 2 ces yog Yexus Khetos pib hu nws cov thwj tim, ces yog nyob rau ntawm tshooj 1 nqe 35 txog 51 no. Ces nyob rau nqe npis ces Yexus pib ua Vajtswv dej num, yog uas nyob rau Yauhas tshooj 2 nqe 4. Ces nqe 1 me mus ces yog rooj tshoob hauv lub zos Kanas, ces yog uas nyob rau ntawm tshooj 2 nqe 1 txog 12. Ces nqe 2 ces yog Yexus los cheb lub Tuamtsev pe hawm Vajtswv, yog nyob rau ntawm nqe 2, yog tshooj 2 nqe 13 txog 25. Ces nqe 3, Yexus Khetos qhia Nikudemus txog kev yug dua tshiab, yog nyob rau ntawm tshooj 3 nqe 1 txog 21. Ces nyob rau ntawm Yauhas, nyob rau ntawm nqe npis loj nqe 4 ces yog uas nyob rau Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej muab meej mom rau tus Tswv Yexus Khetos, yog nyob rau ntawm tshooj 3 nqe 22 txog 36. Ces nqe 5 mus yog Yexus Khetos nrog tus poj niam Xamalis tham pem uas yog cov neeg hauv Kalatias txais yuav Tswv Yexus, yog nyob rau ntawm tshooj 4. Ces nqe 7 ces yog neeg pib tawm tsam Yexus Khetos tes dej num, ces yog nyob rau tshooj 5 nqe 10 lawm ne. Ces nyob rau tshooj 5 no ces yog cov Falixais los sis cov coj kev cai nruj nruj, leej twg ua tsis haum ces tua pov tseg xwb na, ces thiab foom xwb na. Ces yog cov no ces yog nyob rau lawv pib nyob rau ntawm tshooj 5 nqe 10 mus. Ces nyob rau ntawm tshooj 1, Yexus Khetos tus txiv neej, Yexus Khetos kho ib tug txiv neej zoo mob nyob rau hauv uas hnub Xanpataus. Rau qhov tias Tswv Yexus ua hauj lwm hnub Xanpataus ces qhov no thiaj yog qhov pib kev uas cov Falixais tsis txaus siab. Ces nqe 2, Yexus Khetos pub mov rau 5000 leej neeg noj thiab qhuab qhia txog txoj moo zoo, ces nyob rau ntawm uas tshooj 6. Ces nqe 3, Yexus Khetos mus nram lub nroog Yeluxalees thiab ua koob tsheej txog nyob uas tsev pheeb suab, ces yog nyob rau tshooj 7 nqe 1 txog 52 lawm ne. Ces nqe 4 tus poj niam cov uas Falixais liam tias ua niam ntiav, yog nyob rau hauv tshooj uas 7 nqe 53 txog thiab uas nqe 8, tshooj 7 nqe 53, thiab nyob rau ntawm uas tshooj 8 nqe 11. Ces nqe 5 mus Tswv Yexus ua tim khawv txog Vajtswv rau cov Falixais, yog nyob rau ntawm tshooj 8 nqe 12 txog 59. Ces nqe 6, Yexus Khetos tus txiv neej uas dig muag, Tswv Yexus Khetos kho ib tug txiv neej uas dig muag thaum uas nruab thiab los lawm na. Ces nqe 7, Tswv Yexus Khetos yog tus Tswv uas yug yaj zoo. Ces nws hais nyob rau hauv tshooj 10 nqe 1 txog 21, tshooj 10 nqe 1 txog 21. Ces nqe 8, Yexus Khetos thiab Vaj Leej Txiv yog ib tug. No yog hais nyob rau tshooj 10 nqe 22 txog 42. Ces nqe uas 3 no ces hais tias, nyob rau cov uas ntsiab lus nyob hauv Yauhas no ces hais tias yog Yexus Khetos tuag thiab sawv rov los muaj txoj sia. Cov neeg tsis kam ntseeg nws no na, ces nyob rau tshooj 11, nqe 11 txog 12. Ces nqe e ces Yexus tsa Laxalaus sawv rov qab los muaj txoj sia, ces nyob rau ntawm tshooj uas 11 na. Ces nqe B, Yexus caij tus nees luav los rau hauv lub nroog Yeluxalees, thiab neeg tsis ntseeg Yexus Khetos, nyob rau tshooj 12. Malis muab roj tsw qab pleev uas Yexus Khetos. Qhov no mas yog hais txog ntawm uas thaum uas nyob rau tshooj 12 na, tshooj 12 nqe 1 mus txog rau 11 ntawd hais txog thaum Tswv Yexus yuav uas txog lub caij uas Tswv Yexus lawv yuav ntes Tswv Yexus ntawd. Ces nyob rau uas nqe 2 ces Yexus Khetos tab meeg qhuab qhia tib neeg ua ntej ua kev cai hla dhau, ces nyob hauv tshooj 12 nqe 12 txog 50 no. Ces qhov no kuv hais tsis tau tas thiab tseem tshuav ntau thiab tab sis mas kuv hais los mus xaus li no xwb ces lwm lub vas thiv ces kuv mam li tuaj nyeem uas Yauhas nyob ntawm tshooj 7 nqe uas 27 mus sub. Ces kuv muab uas maim tseg tab sis mas kuv tsis tau muaj caij xyuas tib zoo xyuas ces kuv tsis tau npaj txhij no. Ces kuv los hais li no, xaus li no xwb, kuv hu ib zaj nkauj no tas no ces txog sij hawm ces kuv mam muab tso rau, thov Vajtswv xaus muab tso rau saib Suab Yeej hais ntxiv mus, tab sis ua ntej no ces kuv hu ib zaj nkauj tso, hu ib zaj nkauj xaus no tso na. Kuv saib tau zoo li cas los yuav li ntawd os, rau qhov tias hu nkauj qhuas Vajtswv no ces yog ib qho uas pab txhawb yus tus kheej thiab pab txhawb uas Vajtswv nws txaus siab rau yus hu nkauj uas los ntawm lub suab uas yog lub siab dawb paug rau Vajtswv, qhuas Vajtswv no. Kuv niaj hnub pheej xav txog koj ib hlub Yexus, ib yam hiam loj ntsuav tsis tau. Leej twg paub saib qhov dag saib qhov tog Yexus, kuv ntshai tsis muaj ib leeg txawj paub. Koj hlub kuv koj thiaj los hauv ntiaj teb Yexus, tseg koj lub tsev zoo nyob puag saum ntuj. Koj los nyob nyob ntiaj teb no thiaj li tuag Yexus. Txhob txwm muaj txoj siab theej kuv txhom, kuv lub ncauj ua koj tsaug kuv tus Tswv Yexus. Koj ris kuv lub txim saum khaub lig ntoo, kuv lub siab nyiam nyiam koj kuv tus Tswv Yexus. Rau qhov koj hlub kuv tso kuv dim, kuv xav txog koj kev hlub kuv tus Tswv Yexus. Koj niaj hnub pub mob rau kuv noj, tau mob noj tau de haus kuv tus Tswv Yexus. Kuv noj noj tsis tag ib sim neej, koj thim kuv los los ntshav kuv tus Tswv Yexus. Koj ntxuav kuv lub siab dawb dawb tshiab tshiab, koj txib koj ntsuj plig los nrog kuv nyob Yexus, coj kuv taug kev ncaj mus ib txhis. Kuv lub ncauj ua koj tsaug kuv tus Tswv Yexus. Koj ris kuv lub txim saum khaub lig ntoo, kuv lub siab nyiam nyiam koj kuv tus Tswv Yexus. Rau qhov koj hlub kuv tso kuv dim, koj kev hlub yam tshav ntuj ntsuas tsis tau Yexus. Koj ris cov neeg ntsuas tsis tag, yam xyoo ntoo nyob hav zoov pov tsis txhua Yexus. Koj hlub tseem pheej hlub kuv ib txhis, ob peb hnub yuav nrog koj nyob ib txhis Yexus. Muaj ces muaj lub siab ib yam li koj, kuv tsis txhob ua koj tsaug tag Yexus. Kuv txhom caum peb peb koj xwb xwb, kuv lub ncauj ua koj tsaug kuv tus Tswv Yexus. Koj ris kuv lub txim saum khaub lig ntoo, kuv lub siab nyiam nyiam koj kuv tus Tswv Yexus. Rau qhov koj hlub kuv tso kuv dim, koj kev hlub pib txog tes hlub txhaj nyiaj Yexus. Muaj nyiaj txiag puv nkauj siv tsis tag, muaj huv si pub rau kuv kuv tus Tswv Yexus. Kuv yuav ntseeg koj xwb mloog koj lus, koj niaj hnub muab txhua yam pub rau kuv Yexus. Kuv thov koj mloog kuv tej lus thov, ua ntshav ntuj los rau kuv ntau tag nrho Yexus, ua kuv chaw so siab ib sim neej. Kuv lub ncauj ua koj tsaug kuv tus Tswv Yexus. Koj ris kuv lub txim saum khaub lig ntoo, kuv lub siab nyiam nyiam koj kuv tus Tswv Yexus. Rau qhov koj hlub kuv tso kuv dim. Haleluyas, Tswv Yexus ua koj tsaug, ua koj tsaug, ua koj tsaug, ua koj tsaug. Li no xwb os, nyab Sub Yeej muab tso rau koj, koj saib uas Sub Yeej tuaj no ces muab tso Sub Yeej ntxiv mus na, ua nej sawv daws tsaug uas nej tuaj, nej tsawg tus tuaj nyob hauv no los thov kom txhua leej txhua tus tau koob meej ntawm, tau uas txais koob hmoov ntawm Tswv Yexus, thiab kom nej sawv daws cov uas mob mob siab es zov lub xov tooj cua kom nej tau kev ntsib kev noj qab nyob zoo, nej txawm khwv npaum cas los nej ua siab ntev zov lub xov tooj cua. Me nyuam, kuv thov Vajtswv xaus ces muab tso rau nej. Tswv Yexus ua koj tsaug es muab uas txhua yam tej me nyuam tham qhov no txawm yog yam thiab yog thiab tsis yog los koj yog tus paub, koj thiaj yog tus paub xwb. Thov kom yam uas tsis yog kom txhob muab coj cov noog los txhob muab khaws siv, tab sis yog yam uas yog thov kom nkag rau sawv daws lub siab. Me nyuam thiaj ua ib rooj lus thov ntawm Tswv Yexus lub npe, amees. Ces tso rov qab rau koj. Li os.